وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Sabilal Muhtadin yang ditaklif atau yang disusun dengan Syekh Al-Imam Muhammad Al-Rashad bin Abdullah Al-Banjari, mudah-mudahan kita seberataan dengan berkah kitab, dengan berkah sidin, dan dengan berkah kita membaca istighfar, dan dengan kita berkah membaca syahadat, mudah-mudahan kita seberataan diampuni segala dosa, dosa kita yang terdahulu, dosa kita yang terkemudian, dosa orang tua, keluarga, jiran tetangga, dan juga seluruh muslimin wal muslimat. Dan mudah-mudahan dengan berkah kita hadir, dengan berkah kita menuntut ilmu agama, mudah-mudahan Allah Ta'ala selalu memberikan kita rahmatnya, kasih sayangnya, dan mudah-mudahan kita dimasukkan ke dalam syurganya bighairi hisab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala bihi mana wa syekhuna wa fi salafina salih wa bihi sanadun ilaih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin an-nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihim bid dharain. Amin. Adapun dalil pada mengangkatkan hadas dengan air dahulu itu lebih dahulu daripada ijma' ulama, lebih dahulu daripada ittifaq, lebih dahulu daripada mazhab yang empat. Nah, itu maksudnya Nabi. Nah, maka karena bahwasanya Allah Ta'ala menyuruhkan, memerintahkan dengan tayamum tatkala ketiadaan air dengan firman-Nya, falam tajidu ma'am fatayammamu, maka diwajibkan Allah Ta'ala atas yang ketiadaan air itu tayammum. Itu titikin di situ lah. Nah, jika kiranya terangkat hadas dengan yang lain daripada air, niscaya kada atau tiada diwajibkan tayammum atasnya. Nah, itulah ya. Nah, jadi alhamdulillah ini malam kita membuka, kita membaca kitab Sabilal Muhtadin, yaitu membahas tentang masalah
banyu masalah air. Iyalah. Nah, jadi ujar di dalam kitab Sabilul Muhtadin dikisahkan tadi sesuatu dalil bukti pada mengangkatkan hadas itu pakai air itu sudah lebih dahulu hukumnya. Artian bukan hukum baru. Nah, biar bukan hukum yang baru. Hukum yang disuruh kita pakai banyu untuk mengangkat hadas itu mulai Allah nyuruh. Nah, imbah Allah, Nabi pulang menyuruh. Nah, kalau sudah Allah nyuruh, Nabi nyuruh, dan wajib juga hukumnya, itu kada akan berubah hukum tuh. Sampai kiamat kada akan berubah. Ulun kada ingat ngarannya apa nah. Nah, tapi karena ada hukum itu nang berubah. Hukum tuh nang berubah. Nang sudah nang Nabi belum menetapkan itu berubah. Ada hukum kayak contoh, kayak memboikot memboikot produk Israel. Nah, itu hukumnya hukum nang baru tuh, hukum nang kadada bahari itu kadada hukum itu. Nah, sekarang ijma ulama menentukan itu. Nah, tetapinya hukum itu pun nanti bisa juga hilang, bisa juga berganti kena. Wa imma nanti jadinya mubah, wa imma nanti jadinya makruh. Nah, itulah biarlah pahami dalam masalah hukum. Jadi hukum yang datang daripada Allah, yang datang daripada Nabi itu kada akan bisa berubah. Nah, sebagaimana lagi contohnya kayak sembahyang 5 waktu. Jadi kata kau hendak ditambah 6 waktu. Nah, itu mulai zaman Nabi sampai akhir zaman tetap nang kaya itu aja. Nang kaya lagi berhaji, nang kaya lagi berzakat bagi nang mampu nih, nang kaya puasa. Nah, semua hukum nang sudah ditetapkan itu kada akan bisa berubah. Jelaslah ya. Jadi seandainya ada orang mengata orang sembahyang 5 waktu itu kada wajib, orang itu sesat berarti itu kada wujud lah pian, karena hukumnya sudah ditetapkan oleh Allah Ta'ala dan kada akan bisa berubah. Jelaslah, jelas insyaallah. Nah, jadi pulang ujar di dalam kitab Datuk Kalampayan tadi dikisahkan jika kiranya seandai terangkat hadas selain daripada banyu, nah niscaya itu kada diwajib akan bertayamum. Artiannya kayak ini, artiannya tayamum ini kada sama juga kayak banyu. Itu nabian kada sama tayamum banyu menggunakan debu lawan menggunakan banyu tuh kada akan bisa sama, kada bisa sama lah. Contoh kayak ini, kita garing tuntung, kita garing, kita kada bisa kalau menggunakan banyu nih, lalu kita gunakan debu. Nah, sekalinya di waktu kita menggunakan debu itu kita tuh bersehat. Nah, modelnya tuh kayak apakah kada paham, jadi ditawarkah di apakah timbul langsung sigar, bisa kita menyentuh banyu tuh, bisa kita menjapai banyu, dan banyu itu kada lagi mudarat gasan kita. Nah, jadi langsung kita menggunakan banyu itu, dan nang si tayamum tadi itu hilangnya. Atau contohnya nang kayak ini juga, kita kada ada mendapati banyu itu ngalih, susah banyu tuh, lalu kita pakai debu nih, masuk sudah waktu pakai debu kita, tuntung pakai debu. Sekalinya hendak sembahyang melihat banyu itu labihan. Artian labihan tuh bisa gasan minum, bisa gasan mandi wajib nih umpamanya, telah bisa gasan wudu. Nah, jadi nang si tayamum itu batal karena kita melihat banyu. Nah, itu nabian. Jadi artiannya kayak ini, debu dan banyu kada akan bisa sama. Cuman karena ketiadaan banyu kita disuruh pakai debu. Nah, jelas nabian. Sampai ada istilah jikalau sudah ada banyu, debu itu kada terpakai lagi. Nah, itulah bahasanya kata nabian. Nah, cuman disuruhnya mun kada ada banyu pakai debu. Jelas lah, itu fikih itu. Nah, dan hukumnya, hukum suruhnya, hukum perintahnya sudah lebih dahulu. Nah, jelas lah biar lah. Namun tisu kada ada, lah. Nah, itulah biar. Jadi hukum mengangkatkan hadas itu memakai banyu. Jelas saja setelah ya. Artinya banyu nang mutlak, banyunya kada mustamal, banyunya kada mutanajis. Nah, itu. Habis. Dan ada pun dalil menghilangkan najis dengan air, ialah
Maka karena bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruhkan, memerintahkan ya Rasul dengan membasuh kami Dzil Khuwaisarah At-Tamimi. Nah itu. Jadi kisah bahari itu ada ngarannya Dzil Khuwaisarah. Nah Dzil Khuwaisarah ini bahasa kita tuh seorang lalakiannya ini kada patuh lah intinya gitu, kada patuh lawan Nabi. Kita kada boleh menilai imannya inya tuh ya karena inya hidup di zaman Nabi. Nah intinya kita tahu aja inya tuh kada patuh lawan Nabi sampai wani mengatakan Nabi itu kada adil. Nah itu dilu ya Muhammad ujarnya bahari itu biar. Jadi ujian Nabi mun aku kada adil siapa lagi nang adil. Nah itu bahasanya. Nah si Dzil Khuwaisarah ini sidin bakami kencing di masjid. Nah itu di dalam masjid ya kalau bahari masjidnya kada pakai keramik pang. Pasir aja bahari itu masjidnya. Nah bakami di dalam situ. Nah imbah itu ujian Nabi apalagi tatkala bakami di dalam masjid lalu Nabi bersabda, ujian Nabi apa? Sabbu alaihi dzanuban min ma'in. Itu Nabi. Sabbu lah bian. Sabbu lain subbu. Sabbu itulah. Mun subbu habis hinakan, kalau sabbu kada. Kalau sabbu tumpahkan. Yang artinya tumpahkan ya Nabi olehmu atas kamihnya setimba daripada air. Jika kita tuh segayung ini bahasa apa? Bahasa Indonesia juga lah. Segayung bahasa Indonesia juga. Nenek gayung yang segayung. Nah itu jadi setimba dengan air. Nah maka adalah membasuh dia dengan air itu. Jadi yang membasuh ini sahabat itu di waktu itu dikisahkan ujar dalam sejarah Sayyidina Umar tuh mual banget. Sarik mana Sayyidina Umar itu di waktu nang nyabak kami itu nah. Jadi Nabi jangan ditagur wahai Umar, habiskan nyabak kami di situ. Karena mun nyabak kami ke sana kembali karena muncratnya ini. Nah itu tuntung dihabiskan hanya ditagur lawan Nabi. Ambilakan ya Nabi setimba banyu aja sedih. Nah diambilakan jadi basuh di situ. Nah itu dalil menghilangkan najis pakai banyu. Nah jelas lah ya. Nah, kada pakai debu. Padahal sidin makami itu yang di mana di tanah. Yalah ya. Itu. Nah, dengan air itu maka wajib dengan disuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka jika kiranya memadai yang lain daripada air menghilangkan najis, niscaya tiada wajib membasuh kami dengan dia banyu. Jelaslah biar. Seandainya itu air kadada, kita menghilangkan najis pakai apa? Ayo pertanyaan. Pakai batu. Banyu jangan atau aja batu ya kalau lah. Nah itu ya kalau jadi batu dan banyu lebih bagus mana? Lebih bagus banyu. Tapi ada juga yang mengatakan bagus batu dulu hanya banyu asalkan ada keduanya kayak itu. Nah, cuman suruhnya Nabi yang lebih dahulu pakai banyu. Nah jelas Nabi lah pakai banyu. Pakai banyu. Hadang dalam pian. Pakai banyu. Nah, syahdan, perhatian. Nah, itulah bahasa kitanya kayak itu pian. Perhatian. Adalah ulama ikhtilaf. Ulama bahari lah. Ada ulama sekarang, ulama zaman dahulu. Ulama zaman dahulu ini alim-alim, kita pintar, kan ahli dalam bidang akhirah, bukan bidang dunia. Ulama bahari kayak itu. Lah pian. Ini ulama nang dahulu. Kayak Imam Syafi'i, Imam Sufyan Tsauri, kayak Imam Ahmad bin Hanbal, Malik, Imam Abu Hanifah,
nah kayak Imam Lis, nah beratan Imam Bahari, ikhtilaf, berbeda pendapat. Mereka pada menentukan mengangkatkan hadas dan menghilangkan najis dengan sekira-kira tiada memadai dengan yang lainnya. Artinya hanya banyu nang bisa menghilangkan najis. Nah tetapi seandainya ada batu, inya berbeda pendapat nang mana garang nang lebih bagus. Nah bahasa kayak itu. Ada yang mengatakan memang banyu nang lebih bagus, cuman lebih mana nang didahuluakan. Apakah banyu dahulu atau batu dahulu? Nah itu maksudnya. Tapi ikhtilaf, tapi berbeda pendapat. Nah itu. Nah dan kata Imamul Haramain, siapa ngaran sidin? Abdul Malik Al-Juwaini ngaran sidin. Nah sidin ini guru oleh Imam Al-Ghazali lah ya, gurunya Imam Ghazali ini, guru Imam Ghazali. Sidin ini ada dikisahkan ujar sidin ini Bahari pernah bertakon lawan Mama Sidin. Jadi Sidin ini kada pendapatan, bahasa kita tuh apa ya, kada pendapatan, kada pemahaman belajar siang dan malam kada paham-paham. Maka berpuluh tahun ujar, ada yang madakan bertahun-tahun. Lalu bertanya lawan si Mama, wahai Mama, ulun ini kenapa jadi kada pendapatan, kada tapi pemahaman dengan ilmu? Ujar mamanya, ikam nih asalnya kada bisa kok makani barang nang haram, kada bisa. Kalau seandainya ulun ini jadi kada pendapatan itu makan barang nang haram. Lalu diingat-ingat oleh si Uma. Mamanya mengingat, oh ada pang Bahari, jar mamanya nih. Aku di waktu batianan, waktu hamil, pernah aku mengambil upah maadon roti. Lalu kepingin aku nih kepingin, lalu aku colet sedikit jasidin. Artinya aku colet sedikit, ku akan ke lidah jasidin ujar si Uma tadi. Nah itu jarnya Abdul Malik Al-Huwaini tenang mulai ulun kada paham. Lalu si Uma tadi datang ke wadah nang Bahari bisa mengambil upah itu, meminta ampun sidin, minta ridho, minta halal. Nah imbah itu langsung paham lawan ilmu agama seberataan kan? Secolet itu jangan mulai kita kada sing pahaman di agama, apalagi bahambul barang nang haram nang dimakan. Jadi cocok aja bang kada pemahaman kalau lah. Jua dikisahkan sidin ini Imam Al-Juwaini ini amun ditanya masalah hukum tuh langsung menjawab sidin, langsung tak jawab sidin seberataan. Lalu ada pernah murid sidin nang bertakun nang bertanya, lalu model takang tuh hendak menjawab tapi lambat bahasa kitanya kayak itu. Lalu ditanya oleh si murid, wahai guru ya, mun biasanya biani menjawabnya lakas saja. Ujar sidin, ada Bahari bakas adonan di kepalaku ya sidin. Bakas adonan tuh masih ada lagi sedikit ya sidin. Ayo sidin dah. Imam siapa tadi? Abdul Malik Al-Juwaini. Itu biar sidin ini berisi kitab, ngarannya kitab apa? Nihayatul Tulab. Nihayatul Matlab, kitab sidin. Nang 4 mazhab ini dirangkum lawan sidin. Ujar kisah kitab sidin ini 30 juz, 30 jilid. Nah itulah kada bisa jawab Pak. 30 jilid lah maka kandal tebal kitab sidin itu. Ulang Bahari lah, Masya Allah. Nah itu jadi munnya hendak banyak paham, banyak makan yang baik-baik aja pian. Apalagi nang di sesaruan, apalagi nang di selamatan tuh halal insyaallah. Itu barang nang paling halal itu barang nang bakas dibacakan nang kebaikan. Ini wadai, apa lagi nih? Pisang-pisang nih nah. Itu bau aja pulik. Tapi nak ada pemahaman tuh bakan hiji itu. Insyaallah pemahaman, pujuran. Bakas dibacakan sholawat, bakas dibacakan zikir, bakas dikisahkan agama ya. Bakas malaikat pulang meniupakan ya kalau nyamunnya majelis ini dituruni oleh malaikat. Inna lillahi sayyarah ya, bahwasanya bagi Allah itu ada malaikat sayyarah. Nah inya itu karena meelangi bubuhan nang mengaji menuntut ilmu ini dielanginya. Nah itu nang meniupina, dibacakannya, ditiupakannya, didoakannya nang ada di sini berataan. Tapi munnya itu jangan dimakan bang. Itu kata kok dimakan dah. Betray ya kalau lah bisa mau dimakan. Keracunan, nah itu bawa aja biar kesan di rumah itu lah bawa ya. Itu bagus benar, insyaallah kesan nang tah. Seandainya juga nih orang berisi penyakit diberi makan itu kada sing ampihan penyakitnya, insyaallah diampuni Allah taala dosanya. Kan dimakan aja.
ya diampuni dosanya. Siwah kisahnya lah ilayau nah. Tadi pohon. Nah, jadi ujarnya Imam Al-Haramain Mujaddidin yang demikian itu maksudnya mengangkatkan hadas itu pakai banyu amrun ta'abbudi jadi. Yakni amrun ta'abbudi itulah. Asalnya ta'abbudiyun Bang tulisannya itu cuman dulu membaca amrun ta'abbudi aja gitu. Itulah yakni pekerjaan yang tiada bisa diakal, bisa dipikir maknanya. Nah itu maksudnya. Jadi orang nang Jelasidin, kenapa jadi kita disuruh mengangkatkan hadas pakai banyu itu kita kada bisa mikirakan. Akal kita tuh kada sampai. Kenapa jadi disuruh pakai banyu? Itu Jelasidin. Nah, itu ujar sih. Tapi karena ada ujaran yang lain pulang. Baca pulanglah. Dan kata nang lain, kata ulama nang lain, ma'qulul makna, yakni pekerjaan itu yang terakal, yang memang bisa kita pikir, yang memang pasti ada nang kita bisa pikirkan maknanya. Nah itu iyalah. Karena bahwasanya mengangkatkan hadas pakai banyu, menghilangkan najis pakai banyu, ada pada air itu daripada halus jirimnya, halus bendanya. Itu nabi yang jirim tuh bendanya halus jirimnya tuh masuk barang yang tiada diperoleh pada nang lain. Kayak contoh juga apa? Masuk banyu tuh lah, biar nang kayak apa aja tuh jaka bahasa gitu sekecil lubang jarum tuh masuk banyu tuh di situ. Jaka bahasa nang hendak dipikirakannya tuh. Jadi itu cocok gasan membersihkan. Ya kalau lah pian. Nah itu maksudnya. Barang yang tiada diperoleh daripada nang lain. Jadi jirim nang paling halus, jirim yang paling kecil tuh hanya banyu. Gasan membersihkan apa aja. Membersihkan muha umpama, membersihkan hati kan pakai banyu juga. Ayo sampai tak kasih itu mbah wudu ya kan lah wudu. Maka yaitu daripada sangat halusnya mengangkatkan ia akan hadas dan menghilangkan ia akan najis, maka atas tiap-tiap hal, tiap keadaan tiadalah dapat boleh dikiaskan, dicontohkan akan air barang yang lain daripadanya. Jelaslah ya. Jadi kada ada kawa itu banyu diganti-gantikan. Jaka bahasa contoh umpama contoh aja, bini mati atau laki mati, jadi ujar orang cari gantinya. Kata kawa kada ada gantinya itu jaron mudahnya kayak itu dah. Bahasanya lah biar 1000 kada ada gantinya bang, ngaran sayang sudah lah. Nah itulah. Jadi peribahasa banyu ini kada ada gantian. Kada ada gantinya biar banyu nih. Gasan menghilangkan hadas atau gasan mengangkat hadas atau gasan menghilang akan najis, kada ada gantinya. Barangnya halus benar, jirimnya tuh halus. Dan tiada marajih, tiada menulis atau tiada marajih ini bisa juga membenarkan, bisa juga oleh Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli di dalam kitab Tuhfah dan Nihayah. Nah, itu jadi tuh kelambayan. Aku jasidin kulihati kitabnya Tuhfah, kulihati kitabnya Nihayah, kada ada masalah itu jasidin, berarti sidin makbul ini di lain, di kitab nang lain. Nah, itu akan salah suatu daripada dua kaul nang di atas. Amrun ta'abudi lawan ma'qulul makna itu kadada di kitab Tuhfah dan di kitab Nihayah, tetapi di kitab nang lain ada. Nah itu alimnya datuk kelampayan lah. Ayo ujar kitab Tuhfah itu Tuhfatul Muhtaj lawan Nihayatul Muhtaj itu amunnya orang tuh belajar itu kitab
tamat khatam itu kitab insyaallah. Kalau kada inya nang alim fikih, anaknya nang alim fikih, sampai-sampai ujar orang nang membantu aja tuh, membantu supaya orang ini bisa belajar itu kitab. Mun kada inya nang alim, anaknya nang alim. Saking keramatnya kitab tuh apa nihayah tuh. Ibnu Hajar Al Asqalani. Ya. Luar biasa ya. Itulah mana tadi ya. Tetapinya yang dirajihkan, tetapinya yang dipakai juga oleh Syekh Ibnu Hajar di dalam Syarah Ubab. Nah di kitab situ ada, nah bahwasanya ia itu ma'qulul makna. Jadi ujar sidin ada ngarannya ma'qulul makna. Banyu itu memang kawa dipikirkan tuh karena jirimnya tuh halus. Nah itulah biarlah paham leh biar. Ya sip. Kada paham kada apa juga. Paham insyaallah. Mudahan dipahamkan Allah taala insyaallah. Hadas bermula hadas. Nah ini arti hadas. Nah kenapa jadi kita disuruh mengangkatkan hadas nih, ada artinya. Bermula arti hadas pada lugat itu asyai'ul hadis artinya sesuatu yang baharu, suatu yang baru. Contohnya kayak apa lah. Itu suatu yang baharu kayak ini nabian pian bagagawian. Begawi malam lawan umanya nih. Cocok aja pang kita nih orang nang kawin beradaan lah. Nah lalu pian menggawi sesuatu nang baharu keluar itu atau di waktunya sebelum keluar itu suci nih lah umpama nih buudu umpama suci nih. Tapi begatuk bini pang sudah batal lah. Nah, keluar itu. Nah, jadi di keadaan itu ngarannya syai'ul hadis. Berarti keadaan itu ngarannya syai'ul hadis, itu keadaan nang baharu. Pian nang memperbuat itu. Nah, sebelumnya kalau kita berasih. Jadi setelah itu kita kada lagi berasih karena kita nang menggawi, kita nang memperbuat itu. Dan dinilai lawan Allah Ta'ala kita kada berasih. Nah itu ngaranya syai'ul hadis. Pahamilah. Nah sampai ulama nang kasyaf, ulama nang dibukakan hijab, inya melihat orang itu bahadas lawan kada bahadas. Ujar inya orang nang bahadas nih muhanya hirang tuh bang, walau muhanya tuh putih. Nah orang nang bahadas tuh itu ulama karena inya melihat hadas tuh melihat inya orang ini bahadas, orang ini kada bahadas inya melihat. Nah jadi contoh kayak kita kalau kita keluar itu meni nih keluar, kita beratan yang kita basuh semua badan. Tapi kalau kita kada keluar meni, kita hendak beribadat, contoh sembahyang, contoh kita hendak membaca Al-Quran, kita disuruh berwudu. Nah jadi yang kita contoh muha kita dibasuh pakai baju nih lah. Nah di situ dilihat oleh orang yang dibukakan hijab bersih muha kita. Nah itu kehebatannya tuh. Karena muha kita ini sudah hilang hadas. Nang bakas kita perbaharui tadi kita hilang sudah. Kayak contoh kita membatalkan wudu apa teh biar membasuh kami behera lah. Nah, itu tuh bahadas kita di situ. Yang maulah hadas itu siapa? Allah kita kah? Secara zahir memang kita ya kalau lah. Nah kita nang maulahkan itu berarti kita di waktu itu kita kada barasi. Makanya kita disuruh menghilangkan hadas. Mudahan jelas lah. Mudahan jelas. Makanya dikisahkan dalam kitab tuh di sini juga kita dikisahkan kita tuh amun kita sudah suci, kita sudah berwudu. Nah kita nang berwudu tuh lain, orang nang berwudu lawan nang kada berwudu tuh lain, semangatnya gin lain, kenyamanannya gin lain. Orang nang sudah berwudu sampai coba ya kita nih mengantuk, nah hendak goreng bawa berwudu ambil kita mengantuk. Nyata biar di macam-macamnya malah contohnya. Tapi temennya pengantukan ya
tetap aja mengantuk lah. Tapi kada coba aja lawan ujar lah orang nang lemah-lemah tuh bawa wudu nya kuat dengan wudu tuh. Wudu itu mulai kuat sampai di dalam kitab tadi kisahkan nah bajar innamal wudu'us soleh, hanya saja wudu bahwasanya wudu orang nang soleh itu kenanya melepas daripada belenggu syaiton dan kada akan termakan tipu daya syaiton dengan perbuatan nang keji. Itu orang wudu tuh. Sampai nang dikisahkan dalam kitab ini juga tuh, orang nang wudu itu dihindarkan daripada bala nang memudaratakan agama. Ada kalau nang dikisah Israel ini nang siapa Abu Ubaidah itulah ujar sidin, semua prajurit jangan sampai kada wudu, artinya jangan sampai bahadas, harus dengan wudu melawan nang ini lah si Israel itu kan gitu. Itu salah satu kehebatan orang wudu. Nah itulah ya. Salah satu kehebatan orang wudu, makanya menang insyaallah. Ini kita hendak menang juga sampai dikisahkan ujar seandainya bala ini memang untuk kesan kita ini hendak dapat bala tapi keadaan kita wudu, bala tuh kada insyaallah kada berat. Contoh di jam sekian, di hari sekian kita ditabrak kalau sepeda motor nih umpama nih. Seandainya kita di waktu itu kada wudu patah tuh batista. Nah, seandainya di waktu itu kita wudu, insya Allah kada patah batis. Paling lecet sedikit. Nah, ada juga nang antik lecet kada patah kada, warnanya kurehing aja balokona. Ada juga nang kayak itu. Itu kehebatan wudu. Apa aja al wudu silahul mukmin. Ada yang mengatakan itu. Wudu ini senjatanya orang yang beriman. Karena itu hadas nang baharu tadi hilang. Jelas lah ya. Hadas nang baharu tadi hilang. Ada di sini dikisahkan kira. Panjang bang kisah wudu ini, panjang benar. Panjang mana kisah wudu ini. Itulah ya. Nah, dan hadas pada syarak, hadas pada hukum kita Islam, hukum kita di pada Nabi Muhammad lah, itulah ya. Artinya Nabi kita ini wudunya kayak ini. Nah Nabi nang bahari pun sama wudu juga, menghilangkan hadas juga, cuman kada tahu samakah kayak Nabi kita kakadakah. Cuman dikisahkan dalam ini kitab, wudu nang paling sempurna wudunya Nabi kita. Nah itu intinya. Jadi semua Nabi bahari wudu juga. Wudu, paling yang ada wudu bang, wudu ya ibadatan. Nah jadi pada syarat yang disebutkan ia atas 3 perkara yang lagi akan datang kenyataannya pada babul ahdas, pada bab hadas suatu daripadanya. Nah daripadanya annahu amrun i'tibariyun bikau ya amrun i'tibariyun yaqumu bil a'dha'i yamna'u sihhata nahwis salati haitsu la murakhisa. Itulah dia. Dibarisikan kalau saya ada apa juga. Artinya bahwasanya hadas itu jelasiden sesuatu pekerjaan yang tiada bisa dilihat wujudnya oleh syarak, oleh mata telanjang. Nah yang berdiri ia hadas pada segala anggota lagi menegah melarang ia akan soh umpama sembahyang. Jadi mun orang bahadas kada dibolehkan sembahyang karena bahadas lah biar. Karena orang tuh bahadas, orang tuh kada barasih. Intinya orang nang bahadas ni kada barasih. Itulah kan kada ada barasih. Nama barasihnya pakai banyu. Nah ngarannya apa tadi pada logat asyai'ul hadis, sesuatu nang kita gawi perkaranya tuh bahadas. Kayak bini keluar itu atau masuk itu bahadas ngarannya. Bibinian keluar darah hadas ngarannya. Itu sesuatu, kalau tuh sesuatu nang mendatang hadas tuh. Jelas lah bian lah, sesuatu nang mendatang tuh hadas. Nah itu. Nah di ketika itu kita kada barasih dipandang Allah Ta'ala, tapi secara zahir bukan secara batin. Nabi jadi guru amunnya zahirnya kena barasih, membersihi zahirnya, batin itu tuh umpat juga kenanya barasih. Asalnya membersihi benar lawan si zahir tadi jasadnya tuh. Insyaallah tuh umpat juga.
Nah, seumpama sembahyang sekira-kira tiada ada yang murakhisa, itu yang meringankan. Jadi sekira-kira kadang-kadang bisa meringankan itu. Jadi kada boleh kalau orang itu berhadas kada boleh sembahyang. Bahasanya kata lah biarlah. Nah, jadi munnya orang hendak sembahyang hilang akan hadas. Kayak bakami itu hadas apa bin hadas kecil lah. Bakami hadas kecil kalau lah. Behera pang bin hadas apa? Hadas besar lah. Lain. Behera hadas kecil juga. Lain kecil juga. Behera tuh datunya kantut ya. Bakami ya Allah. Itulah ya. Nah inilah hadas yang dikehendaki di sini. Itu maksudnya hadas. Nah karena tiada yang mengangkatkan melain hanya air. Sama ada hadas itu asgar. Asgar itu sangat kecil, yakni terlebih kecil, yaitu membatalkan wudu. Itu hadas asgar ngarannya. Barang yang membatalkan wudu namanya hadas asgar. Contohnya bekantut. Nah itu bahera itulah ya. Apalagi siup, kalau muntah, goreng, nah itu goreng. Tapi goreng ini suci daripada dosa bang Mian. Kayak kita nih umpama goreng jam 12 malam, bangun jam 10 siang umpamanya nih, larut mana gorengnya lah. Tahu makan obat apa kira-kira. Nah umpamanya bangun jam 10 siang, tapi inya ini kadada teelan-elan. Arti teelan tuh apa bahasa kitanya ya? Kadada mah kata bangun sedikit tuh kadada dasa buju guring hantu nih, guring mati. Nah itu orang sembahyang fardu nang subuh itu kada dinilai berdosa. Kada berdosanya karena nya guring. Nah tetapi nya mbah bangun jam 10 langsungnya sembahyang subuh, nya tunaikan sembahyang itu. Nah itulah bian. Nah amunnya jam 10-nya kada sembahyang, nah itu nang berdosa lah, itu berdosa. Karena ada kaidah bian. Orang guring itu suci daripada dosa. Nah jelas saja lah. Amunnya berjanji nih, jam 2 aja orang kata guring suci daripada dosa. Asal goreng lah. Jadi menjarak mencari alasan goreng aja. Goreng suci. Allah Ta'ala jangan menghukum. Ya kalau lah, maulah kita menghukum mbah. Kenapa jadi kada hadir goreng dulu aja aman sudah tak orang goreng kan aku dihukum kenapa aman orang goreng ini karena ada di sini juga masalah itu ada di goreng sini ya, insyaallah lah kitab Sabilal Muhtadin ini mun dikaji insyaallah alim insyaallah jadi profesor jadi guru bahari tahan insyaallah dan ketujuh kita sedikit lagi nalah biar malang tanggung jadi hadas asgar itu barang nang membatalkan wudu dan tempatnya pada segala anggota wudu juga. Jadi nang masalah wudu tempatnya pada anggota wudu juga. Anggota wudu muha, telinga, tangan, batis yang kalau kita wudu toh. Atau ada mutawasit itulah. Mutawasit artinya hadas pertengahan. Jadi di sini hadas itu 3 kan. Hadas asgar, hadas mutawasit, hadas akbar. Nah, itulah bian. Nah, itulah hadas yang pertengahan, yaitu yang mewajibkan mandi daripada jima main bola itulah paham aja bian jima kalau lagi dia RTI gitu. Kalau tuh buka aja Google apa itu jima, nah kayak itu jadi sudah. Nah atau inzal nih keluar itu lah. Nah atau ada akbar tuh atau tuh koma sebelum atau tuh gina jadi 3 tuh. Nah jadi mutawasit sudah. Nah atau ada akbar artinya yang terlebih besar, yaitu barang yang mewajibkan mandi daripada haid dan nifas. Yang jelas lah bian.
Jadi nang akbar itu haid dan nifas. Nang pertengahan nang keluar lawan mandi wajib. Nah, mandi wajib nang keluar itu hadas pertengahan. Adapun hadas asgar nang membatalkan wudu. Nah, itulah jelas lah biar lah. Nah, itu. Kita baca lagi. Sedikit lagi biar. Dan adalah tempat hadas mutawasid dan hadas akbar itu pada sekalian badan. Jelas lah ya. Keluar mani umpamanya, keluar darah bagi perempuan nang haid atau nang nifas itu tempatnya hadas ke semua badan. Berarti badannya itu kada berapa sih? Nah, jelas ya biarlah. Pikirakan kenapa jadi sawat kayak itulah. Ada tuh maknanya. Ujar lah kita nih seandainya keluar itu atau berjima nih langsung mandi, tenaga kita tuh kembali sempurna. Ujar kayak itu. Maka kalau disunahkan langsung mandi, begawi jam 2 malam langsung mandi setengah 3. Itulah. Ada bacaan ada bacaan sebelum kita. Apa ya musawwa so'ayam akan ingat lah. Mencet lah kan ingat lah. Ya musawwa sawi sawaha itu. Tagok jelemian. Ai direkam lah. Ya musawwa sawi sawaha. Sudah biar aja dah. Ditagok tinggal lah. Imbah itu jelemian anu. Ya itu. Idza qama dzakar amiyal basar. Ini belum kawin ya, kalau kasihan sabar ya, siapa suruh belum kawin ya. Pas mana kisahnya ya kalau ya. Nah itu, dan adalah tempatnya mutawasid dan akbar, hadas akbar itu pada sekalian badanan. Dan kata Syekh Ali itu kan ada syahnya lah. Syekh Ali Shibran bisa malasi, bisa mulisi lah biarlah, bisa dua, mulisi bisa, malasi bisa. Barang salah pian aja, sejangan aja, sejangan apa itu juta. Nah, hanya saja dinamai yang membatalkan wudu itu hadas asgar. Nah, karena sedikit barang yang haram dengan dia. Sedikit barang yang haram dengan dia, dengan nisbah, dengan banding kepada barang yang haram dengan sebab janabah dan haid. Nah itulah biar karena dijelaskan. Dan dinamai hadas sebab haid itu hadas akbar karena banyak barang yang haram dengan dia, dengan nisbah, dengan manding bagi hadas yang kecil tadi. Nah itulah biar. Dan dinamai hadas janabah itu ya, hadas janabah, hadas keluar mani nih. Nah hadas mutawasid karena barang yang haram dengan dia terbanyak daripada barang yang haram dengan hadas asgar. Contoh orang keluar mani telah bolehlah masuk masjid. Masuk masjid berhenti kan boleh lah. Tapi mun orang kada wudu boleh aja masuk masjid. Lah, boleh. Nah, itu maksudnya. Itu maksudnya biar. Dan terkurang daripada barang yang haram daripada haid. Itu artinya lah haid ini lebih lagi banyak mengharam daripada hadas tang janabah tadi. Nah, dan tiada haram keduanya dengan hadas asgar. Nah, jelas saya lah hadas asgar itu lebih lagi. Lebih sedikit gitu. Nah, adapun hadas akbar seperti haid dan nifas, maka haram dengan dia sekalian yang haram dengan hadas asgar dan hadas mutawasid. Dan bertambah pula barang yang haram dengan dia hadas nang haid atau nifas, yaitu puasa dan talak lah. Jadi orang nang haid, orang nang nifas kada boleh ditalak. Boleh lah dia mengatakan itu haram hukumnya. Boleh. Nah, itu hukum. Dan kada boleh puasa. Tapi kalau orang keluar mani masih boleh puasa. Diwajibkan karena boleh, pang diwajibkan puasa. Nah, berarti lebih haid dan nifas itu lebih akbar. Lebih banyak lagi kalau lihat. Mana tadi ulun baca. Sedikit lagi nalah. Nah, sedikit harus nih. Ada apa ya kawan. Dan terkuas sudah tuh lah.
karena barang haram dengan haid, karena bahwasanya membaca Al-Quran dan berhenti di dalam masjid keduanya dengan hadas mutawasid, dan tiada haram keduanya dengan hadas asgar. Itulah biar itu. Membaca Quran kalau nya haid kada boleh ya lah biar membaca Al-Quran namun haid atau nifas kada boleh, haram hukumnya. Tetapi adapun kita nih berniat membaca zikir itu boleh, tidak apa-apa, asal kada meniadakan membaca Quran, membaca zikir, membaca kisah, membaca pelajaran, membaca kitab nih. Niatnya hendak membaca kitab, hendak membaca pelajaran. Walau dalam kitab itu banyak Qur'annya nih. Posisinya kita nih haid, boleh. Jelas ya lah. Karena kada meniatakan Quran, kada mengkosotakan Quran. Kalau kita haid nih, bagi bini-bini pang. Laki kada haid ya. Nah itulah. Nah tapi kalau kita meniatakan membaca Quran, nah itu kada boleh ham. Kada boleh. Kenapa bedanya ya Quran lawan zikir ini ya? Nah Quran ini kalamnya Allah Ta'ala. Adapun zikir itu kita ke Allah Ta'ala. Nah itu bedanya lah bian. Jadi haram orang nang bahadas, ini nanya baca Quran maunya kada suci. Karena kalamnya Allah Ta'ala, Quran itu kalam Allah Ta'ala, bahasa gantinya itu. Jadi Quran adalah kalam Allah Ta'ala. Nah zikir kita hendak mengingat Allah Ta'ala, dengan ini kita hendak mengingat. Nah itu niatnya kita kayak itu. Jadi membaca zikir, membaca pelajaran, membaca kisah. Seandainya kisah itu bahasa Quran, seandainya pelajaran itu bahasa Quran, seandainya zikir itu ada daripada Quran. Kayak Bismillah itu dari Quran, kayak Alhamdulillah dari Quran. Alhamdulillah, apalagi kita dan kita bepergian tuh apa yang kita bepergian, Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha itu Quran. Ayo. Namunnya kita niatakan itu membaca zikir, boleh, ada apa-apa. Seandainya itu haid, seandainya itu nifas, ada apa-apa. Niatnya, yang ianya tuh kosotnya ya, niatnya tuh nang ianya. Jelas sejarah biar. Ini kalau orang membaca Quran tuh double dapat pahala. Kalau zikir tuh satu aja pahalanya. Nah itulah, itu pang beda lah biar. Itu beda. Kayak contoh kita berzikir la ilaha illallah, kita berniat membaca Quran, nah itu dua pahalanya. Tapi posisinya kita harus juga berasih kita daripada hadas. Amun ulama sufi dasar kada dibolehkan munnya kita berhadas, kada dibolehkan. Tapi kalau ulama fikih berbeda pendapat masalahnya tuh. Masalah itu berbeda pendapat. Berhenti di masjid kada boleh lah, biar membaca Quran kada boleh. Iyalah. Ulangi sedikit lah. Dan terkurang daripada barang yang haram dengan haid, karena bahwasanya membaca Al-Quran dan berhenti di dalam masjid keduanya dengan hadas mutawasid, dan tiada haram keduanya dengan hadas asgar. Jelas saja lah. Posisi kita junub keluar mani nih, kita kada boleh baca Quran. Masuk ke masjid pun kada boleh juga. Nah, amunnya haid bertambah lagi, ya kada boleh puasa, ya kada boleh ditolak, adalah ditalak kada boleh. Nah, itu tambahannya. Nah, adapun hadas akbar seperti haid dan nifas, maka haram dengan dia sekaliannya yang haram dengan hadas asgar dan hadas mutawasid, dan bertambah pula barang yang haram dengan dia, yaitu puasa dan talak. Ya kalah orang nang haid kada boleh puasa, nang haid kada boleh jadi talak, dan barang sebagainya seperti lagi nang akan datang kenyataannya. Itulah biar. Insyaallah kita dikisahkan oleh Datuk Kalampayan. Nah, sampai situ aja dulu lah biar. Mudah-mudahan dengan berkah kita mengaji kitab Sabilul Muhtadin tentang masalah fikih, mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kita taufik hidayah, bisa memaham, dan mudah-mudahan dengan berkah fikih yang kita ngaji, mudah-mudahan ibadah jiwa kita sempurna, ibadah kita juga bagus dengan niat, mudahan selamat kita seberataan, mudah-mudahan bahagia kita seberataan. Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.